10 9 Accendetevi con gli 8 7 6 5 4 3 2 1 Buon anno E' già meno superato cazzo Cazzo vi dovete scantare tutti E' la strozzola davanti di Fred Ma perchè la mia va così piano? Uuuuh Iiii E giravo la manopola Siamo a rietto E' bene tranquilli se vinciamo noi vinciamo solo per la gloria Poi i premi vanno a voi Regà l'asciugamanino c'ho eh Iiii Porca troia che pelo regà trappostavo prendendo il guarderail in faccia Vai via Dà bellezza Vai via La senti la pressione eh La senti la pressione bellezza eh Ora vado veloce La senti la pressione eh E io sto tryhardando Anche io ce l'asciugamanino La Red Bull l'hai presa? La mostra La mostra Uuuuuh Aia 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 Fran Ti fai male Ciao strozzitici Oh che cazzo E dove cazzo è spuntato quello? Era tipo ultimo E si guarda del fuoristrada eh Oddio Che casino regà Uuuuuh Porca troia Mamma mia No regà me li son persi tutti Eeeh Porca puttana Che pilo la macchina Dio Merda Non pensanti del cazzo Cazzo Two Non pensanti del cazzo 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 Enrico Cazzo Con Uh, stardo Porca troia No, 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 no Porca puttana, ste bici di merda Merda Oh, cazzo Porca troia No Porca troia Porca merda Regà, e ho perso un fracco Con sto cazzo di volo Mannaggia No Uh, zitta Zitta Ripigliamo il checkpoint Ok No, ne ho persi un fracco Regà Chisss, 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 chisss Qua chi non frena Finisci sotto Cazzo di Grazie. Dai. Oh, cazzo, che pelo. E niente, e niente, sì, e lo so, lo so, arriverà un altro. Cazzo. Cazzo. Bellissimo, con la curva sul suo. Tesoro, tu che ci fai qua? Il fiume mi ha fottuto. Vedi, sono tutto bagliato.